ไหนพาไปไหนไม่รู้จะไป Blue Mountain ไม่ใช่หรอ Yeah, it's going to the different towns along the Blue Mountains. Okay. Maybe get to the top. We'll see. Cool. Explain why Blue Mountain. Is blue? Because the gum trees, the native trees in the Blue Mountains, the eucalyptus, when the sun hits the eucalyptus leaf, it creates like a blue shadow, like a blue haze reflection kind of. So from far away, if you're looking at the Blue Mountains, they look a little bit blue. Okay. Yeah. Thank you. วันนี้ว่างไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้ก็เลยไปดูยังไงดีไปดูบ้านเมืองเขาหรอไปดูนกอีกแล้วไปเดินเล่นไปเรื่อยๆขับรถเล่นไปเรื่อยๆไปดูว่ามีอะไรบ้านแถวๆนี้เนาะ Glenbrook. Glenbrook. Yeah. Glenbrook. โอเคเป็นเมืองเล็กๆแบบมีคาเฟ่ร้านอาหารเยอะแยะเพื่อมาสมัครงานนะใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว It's autumn Yeah, it's autumn. The leaves will start changing. ใบไม้สวยงามสวัสดีออสเตรเลียจะพาทุกคนเที่ยวตรงที่เราอยู่ไม่น่ามีคนไทยเยอะนะลองเสิร์ชใน Facebook ไม่เห็นมีอะไรขึ้นนอกจากร้านอาหารไทยนะคะ I don't think a lot of Thai people here because when you search it's not coming up with anything but when you go outside of the city there's less and less foreigners basically เนื่องจากเรามาอยู่ค่อนข้างจะนอกเมืองก็เลยไม่ค่อยมีต่างชาติเท่าไหร่นะเห็นแค่ตัวเองคนเดียวเนี่ยทุกวันนี้เดินเล่นที่พักก็ไม่เจอต่างชาติเจอแต่ไม่เจอใช่ตอนนี้เป็นต่างชาติตัวเองแล้วงง Look at the cafes through here. Yeah คาเฟ่ร้านมาสำรวจร้านกาแฟอันนี้ร้านเดลี่อันนี้อะไรก็ไม่รู้กลับมาเรื่องเดิมก็คือตัวเองเป็นต่างชาติไปแล้วว่าตอนนี้ที่นี่ไม่ค่อยมีต่างชาติส่วนมากจะเป็นคนท้องถิ่นนะดูคุณลุงกับน้องหมาของเขาน่ารักคิดถึงท้องฟ้าสีฟ้ากันไหมทุกคนที่เชียงใหม่ตอนนี้เป็นไงบ้างเพราะที่นี่อากาศดีมาก Springwood ด้วยสิ Springwood It's a town The town called Springwood นะเราจะไปดูว่าเมืองเขาเป็นยังไงบ้างไปเลยจ้าเสียงเงินเก่งจริงๆออกไปแป๊บเดียวเนี่ยปุ๊บ2 อันบ้านหมี from Vietnam แล้วก็มีAussie Asian Bakery น้ำเปล่าขวดละ75 บาทจ้าฮ่าโอเคมาลองกินพายดูนะว่าจะอร่อยไหมนะน้ำมันเยอะจัด This roll is pretty good กับแป้งอร่อยนะพายชิคเก้นสุกุเหมือนคนไทยแต่ว่าแย่งกินบ้านหมีอร่อยไหมพายนะครับพายโลเซนจะโลอันนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งที่แบบชื่อโลเซนโลแบบโลที่เป็นกฎหมายแล้วก็ลูกชายนะคะตามนี้เป็นบ้านน่ารักมีความสะอาดเนาะมาดูสิ่งที่บ้านเราไม่มีนะคะนั่นก็คือถนนดีๆค่ะเนี่ยถนนเนี่ยที่มี2 เลน3 เลนที่บ้านเราไม่มีอะค่ะแยกชัดเจนฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนยูเทิร์นได้ตลอดเวลาตอนนี้ก็คือยังไม่ถึง Blue Mountain or Lookout นะคะ Lookout อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอDo you find the lookout? I think it was back there, but we can Google it later, and on the way back we can see it. There are other ones. เห็นไหม Yep, there are other. มาถึงแล้วคนเยอะอยู่ Tourists. Look, they look like they're staying in a van. See? Yeah. เขานอนในรถมา Blue Mountain finally Blue Mountain but just look out first and then we go next More important ผู้ชายคนนี้อ้วนแล้วกินเก่งมากกินแล้วกินอีกใครไม่เห็นอะไรมากเห็นนี่
น่าจะมีงูอยู่บ้างลิงคอล์นร็อก300 เมตร25 minute return 25 minutes return yeah that's cool quicker than that really กี่นาที yeah หนาวมากเหรอ เย็นเฉยๆ that way can we it's a bit wet อ้าว we're not wearing the right แค่ shoes เปียกก็เดินไม่ได้แล้วนะ look water they're did you okay. know Little yeah they itchy yeah they might some of them spit acid at you oh like fireball something I can't remember what they call spitfire or something. okay before it used to be car park here right you yeah can we park used here. to just drive in here and then stop anywhere stop on the left but now now we park over there they make a new car park seems like they've made it like touristy like had a put a car park there for us and everything โอเควิวสวยมากไปเดินก่อนนั้นหน่อยเดินได้2 วิเหนื่อยก็ น้อยเหรอ ใช่นั่นคือหินที่เราจะไปอยู่ตรงนู้นอากาศเย็นออสเตรเลียนะอันนี้คือตอนกี่โมงเนี่ย What time is it now 11ก็10 โมงหนาวมากแล้วก็อีกสักพักหนึ่งฝนอีกสักพักหนึ่งแดดจ้าจะเป็นแบบนั้นอยู่เรื่อยๆเหมือนไดโนเสาร์แล้วจ้า Look out dog must be only warning cliff edge in the couch what spider spider ต้องระวังแมงมุมด้วยแล้วก็อย่าตกลงไปนะคะเดินเข้าไปถึงแล้วอ่ะไหนบอก25 นาทีแค่แบบไม่ถึง10 นาที25 นาที return return มีแต่นักท่องเที่ยวคน Don't จี go น too close to the edge this side I think is not the edge ดูนะ up there is ดูนะมันจะเป็นลึกหรือเปล่ามันจะเป็นลึกแน่ๆ drone where's our drone ดูนะอันนี้ไม่ลึกแต่ฝันนุ That's where you take the photos see yeah makes it look day today isn't it yeah น่ากลัวอยู่นะต้องอย่าใจสั่นดูนะปุ๊บจะลึกบลูมาเทอยู่ตัวนู่น don't need to go to Norway yeah this is already enough นี่ใครจะกล้าเดินขาสั่นแล้วนะดูเนี่ยมันสูงเกินไปมาก Babe where are you going how deep is it Did you know 200-300 ไม่จริงอ่ะมาดูลึกกว่าดูสิถ้าตกลงไปก็ไม่น่าตายแต่แบบขาหักมั้งแต่อย่าดีกว่านะอย่าลงไปดูรอบๆนี่รอยเท้าไดโนเสาร์ over there you used to go rock climbing and yeah stuff oh can I nope no why today what bet I'm fine you can't just go rock climbing today you have to book it oh you had to book or you it have to have the equipment to do it yourself โอเคนี่ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ในความเป็นจริงสวยกว่าในรูปมากๆเลย Can we walk there เนี่ยเดินไปได้อีกมาดูฝั่งนี้กันบ้างฝั่งนี้มีอะไรนี่อ๋อสามารถเดินลงไปข้างล่างได้อ๋อโอเคlook the edge here this is good for photo let me take photo โอ้นี่ด้านล่างจะเป็นแบบนี้ that's นี่ที่อยู่ของไดโนเสาร์ Dinosaur used to live here and no one here Can you anymore tell the right history please okay what is the right history probably either some old settlers from like back in the 1900s when people first came here อ๋อ yeah อาจจะเป็นมนุษย์เคยอยู่ที่นี่นะ
คุณแฟนบอกว่าโอเคดูสิรูดลึกมาก which way to So we used to have picnics. อ๋อตอนนู้นสามารถขึ้นไปปิกนิกได้นะคะ ใช่ แฟนบอกว่าที่นู่นขึ้นไปได้ Not too scared to go up there. I didn't have the picnic there. I had it here. But my friends would go up there. Oh, you're very good there. Yeah. Okay, I'm not fan. They climb. I didn't like to go up there because it's slippery, right? And if you fall and you roll, you start to roll down. Bye bye. Bye bye. Helicopter help. Make my stomach sick. Don't ดู go too far. กลับแล้วเพราะว่ามีคนขาสั่นนะคะ พี่โนตกเลย He shaking เขาไม่ชอบความสูงค่ะจะไป Blue Mountain ต่อใช่ไหมคะ We are going to Blue Mountain next I mean the top Yeah we are going to the top of Blue Mountain Yeah, we'll go to Katoomba, Lura. Yeah and a waterfall Coffee. Garbage sleep What is a garbage sleep Really close to here. It's another lookout like this. Oh. Video, I think. Oh okay And then the Three Sisters. This one is called Lock or something I don't know which one. This is technically like the King's Tableland, I think. I might be wrong. Hold on. Okay ก็คือถามคนออสเตรเลียไม่รู้อะไรเลยจ้ะฉันก็ท้อไปหมดแล้วนะเนี่ย Aussies call this place Flat Rock because it's a flat rock. But I think there's an actual proper name for this place. Okay Lincoln Rock, I'm pretty sure. Lock and Rock or something there on the side Who knows? Okay let's see มาออสเตรเลียอีกครั้งอ่านว่าอะไร Lincoln's Rock Yeah. But actually what do you say Well, that was good. So in English, it looks like Lincoln's Rock, right? But we say Lincoln. Yeah It's just lazy. Why Lincoln the hell Rose would you Lincoln say Rose Okay Lincoln Rock. If it's someone asking you where you going don't say Lincoln Rock just say Lincoln Rock No, Lincoln Rock. Lincoln Rock whatever say Lincoln Rock Lincoln Rock. Oh my gosh Lincoln Rock. เนี่ยความออสย่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะคะ